Gét. Cuma, duduk poin kamoe nyoe, meunyoe harapan mungkin lagée keu ibu-ibu nyoe beusering-seringlah geulakukan silaturahmi ngon kamoe. Cuma jika Allah berkehendak, karena teungoh bak woe tanggal 9, insya Allah meunyoe Allah kehendaki, apapun yang terjadi teungoh bak 2009, itulah yang terbaik menurut Allah untuk tanyoe masing-masing. Antara lain, walaupun tapeugah apapun permasalahan, jika Allah dalam lagi, "Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Jika umpama jih saudara kamoe teungoh Teungku pribadi terpilih sebagai calon anggota DPR RI dari Partai Nasdem, karena uroe nyoe kamoe nyoe hana le elemen masyarakat, lôn pribadi nyoe dari Partai Hanura. Tapi pakon lôn jak uroe nyoe? Karena lôn teupeue Cut Bang adalah putra Aceh Barat. Wajéb kamoe huköm jih bagi kamoe, na ureuëng Aceh Barat kamoe piléh ureuëng Aceh Utara. Maka uroe nyoe jika Cut Bang nyang kamoe anggap sebagai aduen kamoe, saudara kamoe, kiban perhatian droen dalam hal geubina pesisir pantai nyoe nyang ka geulaporkan oleh Pak Geuchik tanyoe. Pak Geuchik adalah salah saboh perwakilan masyarakat Tuak Teuke. Kira-kira kiban planning jih atau sistem jih. Karena walaupun uroe nyoe Pak Surya Paloh